الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan care tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sambung ati, sambung angen juluq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Adeq tetep bae nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarne ndeq tuaq putus kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep pelungguh tetiang niki nyambung, terhubung kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq masalah niki jarang pelungguh tetiang sadar, jarang pelungguh tetiang inget bahwa pelungguh tetiang sebenarne ie tetep tenyambung kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah inti langan zikir saq paling tinggal. Kesadaran pelungguh tetiang. Naoq sadar bahwa pelungguh tetiang niki tetep tenyambung kance Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui roh saq tetipan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem awak pelungguh tetiang niki masing-masing. Sebenar niki intin saq teparan aran zikir. Pelungguh tetiang niki yaq teinget kenangan saq laeq. Sengaq laeq eleq alam roh, selapuq roh-roh atau nyawe pelungguh tetiang niki sampun berhadapan kance Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq alam roh atau alam arwah. Eleq saat nike taoq bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Qalu, bejawab nyawe pelungguh tetiang niki selapuqan, qalu syahidna, alastu birabbikum? Bukankah aku adalah Rabb kalian? Atau secara jamak-jamak, apakah aku Allah Ta'ala atau Neneq kamu pade? Ie manik Allah Ta'ala tipaq selapuq nyawe pelungguh tetiang niki. Qalu bala syahidna. Bejawab selapuq nyawe-nyawe pelungguh tetiang atau roh-roh pelungguh tetiang niki, meran Neneq kaji, pelungguh de kaji wah Allah Ta'ala kaji bersaksi neneq kaji. Nah, nikilah saq perlu pelungguh dan tiang yaq renung eleq setiap pelungguh dan tiang berzikir niki. Sehingga puncak langan zikir niki adalah kesadaran. Pelungguh dan tiang sadar bahwa roh pelungguh dan tiang niki sampun bermakrifatullah. Nikilah makna rahasia eleq dalem pelungguh dan tiang saq berzikir, saq sampun tiang bahas eleq majelis zikir An-Nur niki. La ilaha kanan, illallah kiri, kemudian tarik napas langan idung, inget ojok roh pelungguh dan tiang niki. Kemudian sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tiopan pelungguh dan tiang roh niki. Nah, kesadaran nikilah ye puncak langan zikir. Napi pun bentuk tanpa roh atau lemun ndearaq roh atau nyawe pelungguh dan tiang eleq dalem awak pelungguh dan tiang niki, selepuq lakeh anggota awak pelungguh dan tiang niki ndeq naraq yaq berfungsi. Nah, laguq jarang pelungguh dan tiang niki sadar. Jarang pelungguh dan tiang niki rasai atau inget bahwa sebab naraq roh eleq dalem awak pelungguh dan tiang niki, ye buq tetao berzikir, ye buq tetao lampaq, ye buq tetao toko, tao berangen, tao mikir. Lemun ndearaq roh tejaq yakin bedeq naraq entan tiaq tao kembe-kembe. Silaq bait teberinteng, andin tiaq ibaratan, roh nike ibarat setrum. Kemudian selepuq anggota awak pelungguh dan tiang niki. Ime, nae, biwih, idung, penenteng, kuweng, angen, pikiran. Araq saq ibarat kipas angin, araq ibarat kulkas, araq ibarat Magicom. Berembe pun kesolahan Magicom nike, berembe pun kemahalan, ndeq bau tekedunge mi lamun ndeq hubungan ojok setrum. Ndeq niniq masak. Sesolah-solah kipas angin. Berembe pun kebagusan, berembe pun kemahalan, ndeq niniq muter lamun ndeq sambung kance setrum. Maraq nike masih balon, berembe pun kebagus, kesolah, kebeleq wotan balon nike, lamun ndeq sambung kance setrum, ndeq niniq nyale. Nah, setrum nikelah eleq diri pelungguh dan tiang niki ibarat roh pelungguh dan tiang niki. Jelo kelem ndeq tuaq tebilin laguq ndeq tuaq sadar bahwa sengaq saraq setrum eleq awak pelungguh dan tiang niki, ye buq tetao ngeraos, ye buq tetao ngembuq, tao nyerioq, tao dedengah. Nah, mangkin melalui kalimah la ilaha illallah niki, ye jalan pelungguh dan tiang tengiring bereok-reok tunas nuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moge-mugi adeq saq tekican lueqan baik entan yaq inget ketimbang lupaq. Salah sopoq usahe atau ikhtiar pelungguh dan tiang niki, nikilah tengiring bereok-reok letih setiap malam Selasa eleq majelis zikir An-Nur niki maupun setiap malam Sabtu. Setiap pelungguh dan tiang ucapan kalimah la ilaha kanan, illallah kiri, kemudian tarik napas melalui idung, sadar ojok roh pelungguh dan tiang niki. Buq roh niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tiopan pelungguh dan tiang ojok dalem awak niki. Nah, buq sebab roh nikilah lisan pelungguh dan tiang niki tao sebut kalimah la ilaha illallah. Lambat laun sadar pelungguh dan tiang niki. Ngoneq-ngoneq berindeng dah. Oh, memang biwih saq berzikir. Laguq ndeq mungkin biwih ni yaq tao kene la ilaha illallah lamun ndeq araq roh. Ndeq mungkin ie araq roh lamun ndeq araq Allah jari tiupan roh. Nah, lamun wah sadar maraq nike, engkah tesembel lapuq upaq. Lamun wah engkah sembel lapuq upaq, berarti nike wah saq teparan aran ikhlas dalem tingkatan saq lebih tinggi atau lebih tinggal. Nah, niki tengiring beriuk-riuk perajahan. Sengaq saq sadar Allah niki, ie lebih tinggal langan pahale, lebih mulie langan surge. Sengaq pahale nike pepiaqan, surge nike pepiaqan. Buq pelungguh tetiang sadar ojok Allah saq jari memiaq. Nah, niki lah saq paling tinggi, tatkale pelungguh tetiang sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap napi pun saq pelungguh tetiang gaweq kebagusan-kebagusan dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Malem Selase saq julu sampun tebicara bahwa salaq sopoq aran kalimah la ilaha illallah nike adalah kalimah thayyibah, atau bagian dengan kalimah thayyibah nike adalah kalimah la ilaha illallah. Napi bile pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalan kalimah thayyibah maraq care saq baruq nike, insya Allah niki wah jari tande, jari bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq pinaq pelungguh tetiang niki jari panjak saq solah, jari panjak saq bagus. Sengaq la ilaha illallah niki bagian langan kalimah thayyibah. Thayyibah niki artin solah atau bagus. Lamun tuah tebeng angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, cemoh seneng kelebet amalan kalimah la ilaha illallah, berarti niki adalah pertande bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq nican pelungguh tetiang jari panjak saq solah. Solah angen, solah ucapan, solah pegawean maraq nike. Lebih-lebih angen pelungguh tetiang niki. Sengaq rukun iman nike kelueq enem. Taoq tokol rukun iman nike eleq angen atau eleq ati. Busaq keenem rukun iman nike, niki paling solid ente amalan dalem idup saq bilang jelo, rukun saq nomor enem nike. An tu'mina bi qadrihi khairihi wa syarrihi fa minallah. Nyedu yakin angen pelungguh tetiang ojok kadaq kedar Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ojok napi pun saq terjadi dalem idup pelungguh tetiang niki, solah maupun lengi. Nyedu yakin ate angen pelungguh tetiang bahwa solah maupun lengi nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin tetu-tetu nyedu yakin ate atau angen pelungguh tetiang niki. Nah, napi bile pelungguh tetiang kereng amalan kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah, maraq care saq baruq nike, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq piaq ate pelungguh tetiang niki jari ate saq solah, yaq piaq ate pelungguh tetiang niki jari ate saq bagus, selalu yaq rede terimaq napi pun saq terjadi dalem idup saq bilang jelo niki. Nah, ie buq temile kereng-kereng cek angen pelungguh tetiang niki. Sengaq lawan katan langan nerimaq niki adalah nolak. Buq silaq tegiring beriuk-riuk kecek. Telu bukti tetolak takdir niki. Dalem saq berhadepan bilang jelo, jalani idup saq bilang jelo niki, napi pun yaq gaweq, berhadepan kance semame, senine, anak, bayi. Pasti araq doang tan yaq seket angen, araq doang tan yaq kecewe angen. Pasti niki. Buq mangkin berembe care hadapi angen saq sakit niki, karena niki adalah bagian langan takdir saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq wajiban pelungguh tetiang niki yaq rede terimaq. Pasti naraq terjadi leq ate pelungguh de tiang niki saq gelisah, saq kesel, saq kecewe, saq sakit. Laguq telu jari bukti pelungguh de tiang niki toaqan takdir niki. Pertame, pelungguh de tiang niki simpen atau tahan. Berembe-rembe kesakitan tiang nempuq idap anget laguq ndeq sembel bier, ndeq sembel tetengah besiaq. Tahan tetoangan, tahan pura-pura tekemos, padahal ate ie berat siq sakit. Nah, niki bukti pertame bahwe pelungguh de tiang niki tolaq takdir. Nah, saq kedue, pelungguh de tiang menghindar. Araq doang isiq kecewe angen, araq doang siq sakit angen, menghindar. Kadang iniq tetanggaq TV, iniq tekedek HP main game, iniq tujok baket, macem isiq selemoran diriq, padahal angen ie tetep sakit. Nah, niki bukti tetolaq takdir saq kedue. Nah, saq ketelu lampiasan, angen saq sili, angen saq kedaq nike. Iniq tengerumun nyempate, bahkan ngempekan. Nah, silaq pindang leq diriq te masing-masing. Nah, niki tande tetolaq takdir. Berembe ciri-ciri dengan saq terimaq takdir niki? Tatkale sakit angen, kecewe angen, gelisah angen, maupun susah angen, fokus leq dalem angen saq gelisah, saq susah nike, saq sakit nike, angen lain fokus. Ndeq napaq fokus ojok jari penyebab nike. Kadang angen tesakit kan iniq penyebab anak saq ndeq niniq mati. Iniq penyebab bai, menantu, senine saq bede pendapet, ndeq empati. Sakitlah angen, gelisah angen, kecewe angen. Nah, lupaqan tejuluq seleq luah nike. Fokus tojok angen. Demen wah fokus tojok angen saq gelisah, saq sakit nike, kemudian tarik napas selangan idung. Tarik, artin keji terimaq atau keji ride. Sogelan napas langan idung, keji ikhlas. Setiap sakit angen nike, atau gelisah, atau kecewe, bahkan susah, angen lain kembalian, karena taoq iman nike taoq tokol leq angen. Indeng idap angen saq sakit nike, kemudian tarik napas, keji terimaq atau keji ride, isiq angen saq sakit nike. Sogelan napas, keji ikhlas. Keji terimaq, keji ikhlas, keji terimaq, keji ikhlas. Laguq angen telai fokus. Nah, ngoneq-ngoneq niki teperiri ate angen niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepesolah, tepebagus ate niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki care pelungguh de tiang terimaq takdir niki. Lamun ndeq maraq nike, jaq pelungguh de tiang termasuk menghindar doang unin teparan. Walaupun niki paran isiq pelungguh de tiang niki, ie solah, ie bagus, nike. Bukti maraq saq rubin, jelo rubin minggu saq julu, kan. Silaq ruen ujan angin, nike. Bejelo-jeloan, bemalem-maleman ujan, nike. Nah, niki lah saq perlu pelungguh de tiang iaq-piaq jari perajahan dalem idup saq bilang jelo niki. Karena ujan angin niki adalah bagian langan tande-tande kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq leq alam kafir, alam saq beleq niki. Nah, bu awak pelungguh de tiang niki tekene alam kodeq, alam sogir. Segale saq araq leq alam kafir nike atau leq alam beleq nike, ie araq leq alam sogir atau leq awak pelungguh de tiang niki. Nah, niki wah ibarat susah, gelisah, sakit angen maraq ibarat gulem nike. Maraq ibarat gulem, ibarat penyusah nike. Laguq lamun mauq ujan, mauq angin, mauq gontor, ngoneq-ngoneq galang langit. Mbe kene ujan, iniq tenangis, iniq tebesiaq niki gontor. Macem muni temuni niki angen. Laguq ngoneq-ngoneq galang langit. Maraq niki, niki ibarat doang saq tebeng perajahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq pelungguh tiang saq jari semame tengiring berep-berep sadar. Tatkala senine tengerumun, tatkala senine tenangis rekeng, maq nyike nujan, nyike gunter. Ngoneq-ngoneq bareh galang langit. Araq masih berembe pun kebeleq gulem. Ngoneq-ngoneq nendeq nujan telang gulem nike, lemun babar angin atas. Mbe tekene angin atas, napas dalem pelungguh de tiang maraq saq baruq nike, beleq gulem, maraq-maraq ne teriq ruen ngelampung kan. Artin beleq penyusah leq ati pelungguh de tiang niki. Beleq gelisah leq ati pelungguh de tiang niki. Lebuq kedu angin atas, napas dalem saq baruq, tarik napas, kaji rede, sogelan napas, kaji ikhlas, tarik napas, kaji rede, sogelan napas, kaji ikhlas. Ngoneq-ngoneq nggalang, ndeq napaq ujan, ndeq napaq gunter, laguq angin atas kedu, ndaq kedu angin bawaq. Ie kene angin atas, saq baruq tarik napas, kaji rede, rede ikhlas terimaq angen saq nike, angen nike. Ndaq pikiran juluq seleq luah. Nah, bareh lemun lapang idapangen, solah idapangen, tatkala nike buq temeringet. Ande misal gare-gare anak isiq sakit tangen, ndaq memperinget anak nike. Angen juluq periri, tarik napas kaji rede, kaji ikhlas, terimaq angen saq sakit nike. Nah, demen waq solah angen, telapang angen, nah, ie buq temeringet. Ndaq bae dalem keadaan ati sakit, arti nike bermasalah. Ie buq miaq selesaian masalah, tumbuh waq masalah baru. Segerah tiaq kalah siq penggadean, menyelesaikan masalah tanpa masalah. Maraq nike. Nah, buq maraq niki waq care. Nah, sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.